Ahkamul hakimin, Allah zate ibá uggwá ettór boro táki baade, no buzó Allah ze, Allah formadde, añí Allah táki baade bonda, tor kual yián añí Allahre no diyóre, tui zodi duniyair maze honíkkare diyódde óile, ortát duniyair maze tor kual yián loi añí baade ar honíkkare sóida diyódde óile, mesal fissabore sóida diyódde óile, no buzó Allah ze, hoborore sóida goijjódde óile, mazarore sóida goijjódde óile, Rengunor Godhoma Miyazuwa fara hoiyóre, no buzó Allah ze, murti asé de, murtire zodi tui sóida goijjódde óile, Allah sóibo né? Ze? Etolla, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah zate pake bibi suami táki baade ar uggwá beçar fúañti zodi raitta táikke de yián morotfua yar tisa zane de óile, itattú gairot asé de óile, maiyafua ibáre raáibo né sári felaibo? Mato na ze? No mate wa? Sári felaibo. Buzá faijjó né no hobo? Duniyair maze gairot ola hoódde, Allattú bare gairot ola honíkka asé né? Ze? Hozorot Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu beci boro lidar. Ansari sáhaba ólor bútore beci boro lidar. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu aiyóre Rosul aláihissalam ore ek din hoódde, "Ya Rosulullah, saiyo, saiyo ze, saiyo." Hoilla hotá saiyo. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu aiyóre Rosul aláihissalam ore ek din hoódde, "Ya Rosulullah, añár bibir fúañti ar uggwá honó alga beça táikke de yián zodi añí sóge dekí de óile, añár gairote añáttu mone hoóde, héilla beça ibáre dor hañdá loi zora dibolla." Ki loi zora dibolla? Dor hañdá loi zorale duk faibo náki dár loi zorale duk faibo? Hañdá, dor, dár loi zorale to fura zaibo. Funda loi, hañdá loi zorale fusa beci no foribo né? Ekka ekka duk faibo né, beci duk faibo? Saad ibne Ubadaye hoódde, "Héilla beça ibáre añáttu duk di maitto mone hoó, dor hañdá loi zora dito mone hoó." Hé, hoi mottor Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor ummot ól, añár sáhaba Saad ibne Ubadar gairot deikkó né, iye hé gairot. Ibáttu gairot asé de tolla, ibár bibir fúañti honó uggwá beça táikke de óile, dor hañdá loi zora dito mone hoó de yián gairot. Iye hé gairot. وأنا غيور." Saad ibne Ubadattú bare añí beci gairot ola. والله أغير مني. Añáttu bare añár Allah beci gairot ola. Subhanallah. Sáhaba gairot ola, sáhabattú bare nobi gairot ola, nobittú bare hon gairot ola? Allah gairot ola. أغير, ismu tafzilor siga, beci gairot ola hon? Allah. Allattú gairot beci asé né hom asé? Sádharon duniyar uggwá morotfua zodi ibár bibi ar zonor fúañti tákon na bordac no gorí beçire sári feladde óile, Allah zate pak duniyait asé né? Mato na ze? Añí onore ehón no hoilam de Allah asé né? Allattú bare boro zat honíkka asé né? Allah tuangor né náki tuangor ólo tuangor? Tuangor bana diye hone? Kemota de diye hone? Kemota loi fele diye hone? Jonnotor malek hon? Jahannamor malek? Bibi suami táki baade ar uggwá beçar fúañti zodi raitta táikke de yián morotfua yar tisa zane de óile, itattú gairot asé de óile, maiyafua ibáre raáibo né sári felaibo? Mato na ze? No mate wa? Sári felaibo. Buzá faijjó né no hobo? Duniyair maze gairot ola hoódde, Allattú bare gairot ola honíkka asé né? Ze? Hozorot Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu beci boro lidar. Ansari sáhaba ólor bútore beci boro lidar. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu aiyóre Rosul aláihissalam ore ek din hoódde, "Ya Rosulullah, saiyo, saiyo ze, saiyo." Hoilla hotá saiyo. Saad ibne Ubada rodiyallahu taala anhu aiyóre Rosul aláihissalam ore ek din hoódde, "Ya Rosulullah, añár bibir fúañti ar uggwá honó alga beça táikke de yián zodi añí sóge dekí de óile, añár gairote añáttu mone hoóde, héilla beça ibáre dor hañdá loi zora dibolla." Ki loi zora dibolla? Dor hañdá loi zorale duk faibo náki dár loi zorale duk faibo? Hañdá, dor, dár loi zorale to fura zaibo. Funda loi, Hañdale dórile fusa beci no foribó né? Ekka ekka duk faibo né, beci duk faibo? Saad ibne Ubada e hoódde, "Éilla beça ibáre añáttu duk di maitto mone hoó, dor hañdalo zora dito mone hoó." Hé hoi mottor, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor ummot ókkol, añár sahaba Saad ibne Ubadar gairot deikkó né, iye hé gairot. Ibáttu gairot asé tolla, ibár bibir fuañti honó uggúa beça táikke de óile, dor hañdalo zora dito mone hoó de yián gairot. Iye hé gairot. Wa ana guyurun. Saad ibne Ubadattú baré añí beci gairot ola. Wallahu aghyaru minni. Añáttu baré añár Allah beci gairot ola." Subhanallah. Sahaba gairot ola, sahabattú baré nobi gairot ola, nobittú baré hon gairot ola? Allah gairot ola. Aghyaru, ismut tafzilor siga, beci gairot ola hon? Allah. Allattú gairot beci asé né hom asé? Sadaron duniyar uggúa morot fua zodi ibár bibi ar zonor fuañti tákon na bordac no gorí beçire sári feladde óile, Allah zate pak duniyait asé né? Mató na ze? Añí onoré ehóno no hoilam de Allah asé né? Allattú baré boro zat honikka asé né? Allah tuangor né naki tuangor ólo tuangor? Tuangor bana diye hone? Kemota de diye hone? Kemota loi fele diye hone? Jonnotor malek hon? Jahannamor malek hon? Asman zominor malek hon? Allah beci ahkamul hakimin. Allah zate pak uggúa ettór boro táki baade, no buzó Allah ze, Allah formadde, añí Allah táki baade bonda, tor kual yián añí Allare no diyóre, tui zodi duniyar maze honikkare diyódde óile, ortát duniyar maze tor kual yián loi añí baade ar honikkare sóida diyódde óile, mesal fissabore sóida diyódde óile, no buzó Allah ze, hoborore sóida goijjódde óile, mazarore sóida goijjódde óile, Rengunor Gotma Miya Zofara hoiyóre, no buzó Allah ze, murti asé de, murtire zodi tui sóida goijjódde óile, Allah sóibo né? Ze? Etolla, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah zate pake qada mazi siga, wal mazi lil yakine, mazi hoóde ibá yakinor faida de. Allah hoódde, añí Allah e faisala gorí felaiyí. Añár Allar faisala, añí Allar baade ar honikkar ebadot gorí no faribi, añí Allar baade ar honikkar gulami gorí no faribi, añí Allar baade ar honikkare sóida di. Mató na ze? Ze? Beça ola beçiye ar zon loi hóraf óile zen beçire ki gorí fele? Mató na ze? Añí Allah baade ar honikkar gulami bonda tui goijjódde óile, wa man yushrik billah faqad harramallahu alaihil jannah. Allah formadde, bonda, añí Allah baade ar honikkar sáte tui, añí Allar sáte ar honikkare córik goijjódde óile. Buzí faijjí né, no buzí? Iyá añárar ere asé de hodún na. Fissabore sóida gore. Hare sóida gore? Mató na ze? Hoborore? Ere Facebook Tesbuk beci no dekó? Na mató ká? Kiyóre sóida gore de? Hoborore, fissabore, mazarore sóida gore de manúic hodún asé né? Cirik guná né kobira guná? Ze? Cirik guná. Allar sáte ar honikkare córik goron nanore hoóde cirik guná. No buzó Allah bái. Tóile mazarore sóida goijjí de óile, koborore sóida goijjí de óile, fissabore sóida goijjí de óile, Allah maf goríbo né? Ze? Allah maf no goríbo. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Allah formadde, Lukman alaihissalame nizor fuare nosiyot goredde, "Ó fut, duniyar maze zedin goribi gor, bekkín gori faribi, kintu Allar sáte cirik no goris." Allar sáte ki no goris? Cirik no goris. Allar sáte cirik no goris. Ikká só báiya, añí areggúa hotá hoói, onora ikká só. Manúic uggúa Allar uore iman ainné, kobor sóida no gore, mazar sóida no gore, fissabore sóida no gore, kiyangot no uçé, butkánar no za, no buzí falla ze. Kintu imanán thík asé, kigán thík asé? Imanán thík asé, nomás no foré, ruzaó no raké, zokató no de, hójó no goré. Buzí faijjí né no buzí? Tin din nai no za, jihadot no za, cillai no haçe. Toi kene bo hosai ze? Ki asé? Ekkúa asé, ki nái? 10, 100, 1000, ikká nái de eri. Kiyó asé? Ham óibo né? Noóibo? Óibo? Noóibo? Óibo? Noóibo? Óibo. Óibo. Ham óibo né? Iman asé, kissú nái. Iman asé? Din ne din incállah taala ham ói fare, fare né no fare? Bái, ó iman nan asé de yíanolla, aññí onorare hoiyí de ki mone raká foribó? Beci makul hotá, onottú mone raká foribó. Híka sóila? Ó bái, Allar uore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kiyó foijjí? Mato na de. Kolima wá foijjí, Allar uore iman anní, Allare biccác goijjí, kintu nomaz, dua, kissú no fori. Ki no fori? Kintu iman nan asé, iman asé mani Allar sáte ar honíkkare córik no gorí. Firi fuza no gorí, kobor sóida no gorí, buzí faijjí né no óibo? Kintu nomaz o nái, ruza o nái, zakat o nái, hoj o nái, tahajjud o nái, awabin o nái, jihad o nái, toblig o nái, kissú nái. Sirif kiyó asé? Ekkúa asé. Kiyó asé? Ham óibo né? No óibo? Kiyá óibo fare né? A bái ó. A bái, musolman óiye de óile, incállah, summa incállah. Kual zodi bála ó, Allah sailé añár zibonor guná maf gorí di fare né? Há? Ei, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azzabahu. Ekkúa asé, ziro nái, ek asé, yáni kolima wá asé, nomaz nái, ruza nái, zakat nái. Eilla bonda ibáre Allah sailé iman asé de yíanolla. Allah zate pake sailé ibár zibonor guná maf gorí di fare. Alhamdulillah. Kiyó asé? Há, kifil. Boni Israilor uggwá boro bodmac. Beci boro bodmac. Beci bodda tuáñgor. Ite derham, dinar hoóde sinon, cúnar thiañ, rufar thiañ ari. Cúnar thiañ, rufar thiañ di diyóre decór basá basá maiyafuain aníyore raitbór zena gorí de. Buzá faijjí né no buzá? Buzá faijjí né no buzá? Ek din endilla, uggwá gorib maincór zerfua. Háite loite bazi giyé goi. Solafira goitté mojbur ói giyói. Bilaker beseri foran basaibálla. E kifil hoódde, itar cúnar thiañ loi ek raitolla itarare zena goríbolla maiyafuare loi giyé. Maiyafua uwá beci dindar, mone raikkó ze. Maiyafua beci ki ze? Beci nekkar maiyafua. Dindar nekkar maiyafua. Itar bisanar maze zettót loi giyé, maiyafua bóle mikká fordar sáte hañder. Kifile fusár lodde, maiyafua, toré hono aññí to bola zuri anní de no. Toré aññí especial thiañ di kúci anní de. Hañdor kiyólla? Maiyafuaye hoódde, kiyólla hañdi de faro na? Aijja aññí gorib maincór zerfua de tolla. Háite loite bazi giyé goi de, izzotor mal beizzot ówa forer de. Noile aijja aññí dhoóñr óile tiyar. Honodin izzot iyanore honíkkalla bikari no gorí, forda no kúli. Aijja ki goijjum, ói mojburi diyan lagi de. Añáttu Allare beci dhor lager. Zena goille bóle Allah beci naraz ó. Zena goille bóle iman neli zagói. Maiyafua zettót kañder, hétunor maze ki fila? Maiyafuare hoódde, "Ó maiyafua, añí tore maf gorí di félailam, tui zagói, tore di di thiañ iín uwá bed diya no foribó, tui thiañ loi zagói." Ehón maiyafuare thiañ cóne elai diya. Hétunor maze ki fila mone mone báfedde, e maiyafua ibá zodi Allar azabore engori dhorai dóile, añáttu no to bura ham, inottú eddin toba goron accíl buli hoó. Mone mone erada gorí raitta gúm zai félaiye, toba dua no gore. No mato ba. Toba dua no gore, kiyór erada goijjé de? Tobar erada gorí gúm zai félaiye. Gúmor maze ki fil, edin ratiya duniyaittú entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gúmot ki giyói? Allah taala mari félai fare na? Baiththá gorí hoódde na mori giyói. Ebela farailla thiya ítare sef félar. Farailla thiya ki félar? Zibon bodmacir maze hárai félai di bura manúic uggúa ite mori giyói. Ítare zofon to no buijjó añára. Eén hoi farailla thiya amiyo miyo hoi fengorer dhoilla bodhoilla, ítalla hotábattára hoór. Etunor maze beinna fozor ítara duaror maze bóle habos ekkán lotkaiya, ki hoór hoi faro ni? Ó Kifilor decór manúic ókkol, Kifilore tuáñra dhoilla bodhoilla uwebe no goijjó, قد غفرت للكفيل. Kifilor zibonor guná añí Allah maf gorí di félaiyi, alhamdulillah. Kifilor guná Allah ki di félaiye? Toba goijjé de naki toba goittó saiyé de? Há? Iman asé né? Há? Iman asé, ki asé? Iman asé, toba dua no gore, ki goittó saiyé de? Mato na bái. Toba goittó saiyé de. Toba goittó saiyé de, yíanolla Allah zibonor guná ki di félaiye? Bái, Allah íba Allah. Allah hé. الرحمن الرحيم. Allah beci rahámot goróiya, Allah beci rahám ola, Allah beci Rohím Karim. Ó bái, guná beci óiye buli no dhoraiyó. Ze Allah Kifilor zibonor guná maf gorí di fare, Allah íbaye añárar gunáre ki di fare? No fare? Iman asé de óile Allah sailé ki di fare? Mato na bái. Ki di fare? Maf di fare. Maf gorí di fare. No fare? Fare. Mogor maf gorí dite ki táa foribó? Iman táa foribó. Kifilottú ki accíl? Etolla Allah ki gorí diye? Maf gorí diye. Éilla Allah sailé añárar gunáre Allah maf gorí di fare né? Ebbe Allah sailé maf gorí di fare, alhamdulillah. Zou zo, ebbe maf gorí no de. وإن شاء عذبه. Allah sailé íbare azab ó gorí fare. Zedin, ikká soóze, zedin guná goijjé, zedin guná goijjé, edinor sáza yó Allah manúic íbare mato na ze. Sáza dedde asá manúic íbattú iman asé né? Mato na? Na de. Ítara no mate de ekká gorí. Sáza dedde asá manúic íbar bútore iman asé né? Nai né? Asé. Iman asé, kintu ki hár? Sáza hár, ziyól hárer, jahannamot furer. Furi, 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 zedin guná goijjé, inor sáza háitte óile, inor sáza buk goijjé óile, inor sáza háiye óile, manúic íba Allar zate pake manúic íbare jahannamot raibó né nelai félaibo? De? Éilla uggwá manúic zibá baade jahannamottú ar neeloni nái. Íba baade jonnotottú ar manúic uggwá zoni nái. Hotá diyan mone raikkó. Íba baade jahannamottú ar neelonió nái. Íba baade ar jonnotottú zoni las ne fas? Ó bazi, no matiba? Las ne fas? Éilla uggwá las manúic zibá kolima asé, kintu guná sobobe hoçé furer? Jahannamot furer de éilla uggwá maincóre lasottú, ebbe lasottú, ebbe lasottú jahannamottú neelai, ke soboya? Hontú neelai? Jahannamottú neelai. Allah zate pake manúic íbare eén ekkán zagat rakíbo, ze zagattú manúic íbaye jonnotor kúcbu faibo. Alhamdulillah. Ki fa de éilla zagat? Jonnotor kúcbu fa de éilla zagat maze manúic íbare Allaye rakíbo. Rakíyar bade íba jonnotor kúcbu fara. Etún maze manúic íba Allare hoibo de, "Ó Allah, jonnotor kúcbu faidde eén kúci lar. Añí fáçaiya zodi jonnotot zaibar ufuzotto no óileyo, homaz kom jonnotor maze maincé ya jonnotor kúcbu ziín añí fair, íin jonnotor bútore manúic ókkole kúci aci gorér de, íin ekkána zodi añí sóke dekíle Allah beci kúci laibo añáttu. Allah, añí homaz kom jonnotot zaibar ufuzotto no óileyo, jonnotot kúci aci gorér de manúic ókkole íin añí sai fari fán gorí ikkíni gorí Allah añáre jonnotor duarot óile ekkán iye diso na." Hare hoibo de? Eén Allaye manúic íbare jahannamottú neelaiye de jonnotolla náki bairolla? Íin Allaye hoó de íbar loi no buzó? Ekkán ki hoó de ínore? Acek, hé, emtahan no, acek macukor uggúa naziri. No mato kaze, hé, notún bisán de de din, dulha dulhine rumor bútore bou dhoikká dhong mockari no goré né? No mato kaze. Hé, tai tila, ingiri gediya uggúa de, hare bou ore, gediya de era, iba guccí faribo né? Mata no de. Iba bou zodi ódde óile kúci óibo de. Thík asé. Edin dukure aiccí de, añáttu Allah na. Hé, ken no buzó sob na aiccí. No buzó Allah. Iya yo Allaye manúic íbare neelaiye de kiyólla? Mato. Jonnotolla maze uggúa Allaye tare loiyóre kélar. Toi ite ki hoibo de, Allah, añí jonnotot zai no failleyó, jonnotor duarot óile ekká more nizai do na. Hare hoibo de? Etún maze Allah hoibo de, bonda, jonnotor duarot nizai dile hono akkám mabi né? Allahu Akbar. Etún bondaye hoibo de, Allah, ar kissú no magiyum. Etún maze Allaye forictá ókkolor wasita loi manúic íbare jonnotor duarot nizai dibo. Jonnotor duarot zai baade manúic íbaye jonnotor bútore ki ki goré no goré bekkín dekíbo né no dekíbo? Mato na ze. No dekíle bout bála accíl, ya dekí baade mani faribo na ar? Mato na ze. Allah billah, dekíle mani no fare, zam maitto mone hoó de. Dekíle mani no fare. Jonnotor duarot zai baade bondaye jonnotor bútore manúic ókkole kúci aci goré de ín dekí bondaye Allare hoibo, "Ó Allah, jonnotor bútore kúci aci goré de ín no dekílam, bout bála accíl. Ehón de dekí baade Allah, mani no farir, añáttu jonnotot gólto mone hoór." Etún maze Allah hoibo de, bonda, "ما أغدرك يا ابن آدم." Rawahul Bukhari. Añí kissá hoi de no, YouTube, Facebook, WhatsApp, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري. Kurane Pak bade zedún duniyar maze kitab asé, beggúnottú bare sóiyi kitab de Buhári Córif. E Buhári Córifor rewayot, bondaye zette teén hoibo, "Ya Allah, no dekílam, bout bála accíl. Yá dekí bade mani?" Namaz dekí mani saite bade añáre kiyá? Dekí bade añí ki gorí no farir? Eén hoilé Allah hoibo de, "Ó bonda, tui eénken gobdar, tor wada eénken bañza goi, tui ehón no añár loi wada goijjó de ar kissú no mabi buli." No, eén no hoó. Eilla wada no gorí de. Tui ehón no wada goijjó de ar kissú no mabi buli. Ehón kene tui wada gorí bade abar mai felali? Eén hoiré Allaye hoibo de, "Bonda, ادخل الجنة." Allah hoibo de, "Ó bonda, jonnotot zagói, alhamdulillah." Hoçé zagói? Mató na ze. Hoçé zagói? Jonnotot zagói. Jonnotot zabi, zabi, zabi. Yá fúinne fúinno, yá fúinne fúinno. No fúniba bolle. Yá hoçé zagói? No mato. Jonnotot zabi zabi, فإن لك معها مثل عشر أمثالها. Ó banda, dehó de ze jonnotot toré añí gulto hoiyí, éilla jonnot toré duniya fán fán 10cán diya zaibo. Alhamdulillah. Duniya fán fán hoán? Mato na bái. Ó bái, mule kolo hoddé. Duniya fán fán 10cán jonnot ín ho. Duniyar baf ókkol ekkán asé niki? Hí mole ókkole hoó fúnon eriya bazi. En hoilé, bái ó dustó ar buzurgó, Allaye duniya fán fán 10cán jonnot raái fare né? No fare? Fare? No fare? Fare de íbar nam hon? اس کا نام کون ہے؟ No mato, itara ebbe no mato de. اس کا نام کون ہے؟ Allah, soya. Ken fare de Allaye? Ere bori gas ma bori dujje de, ere gona na gona? Bori gasot? Hawa? Ek asima bori ho házar dujje goni faribo né niki? Engori tiya gono de 2 kuthi, 3 kuthi. Bori gasor bori gun gon zai? Eto salak ókkol de ura. Bori gasor bori ogona ne gona? Hé? Ogona bori dujje de íba gas uggúa ne duwa? Uggúa gas kor de íba bori uggúattú uthé naki duwattú uthé? Howattú. Ze Allaye uggúa borittú ogona bori dórai fare, e Allah íba ek ebbe lasottú zaibo de jonnotot manúic íbare duniya fán fán 10cán jonnot Allah di no faribo na? No faribo? Faribo de íbar nam hon? Ike sone ekkán soya. Abul biri, dakis biri. Na buzó? Marbel sigaret kadde, íter feñsor maze mes asé né? Mes sura na lela. Ki? Soloi na? Soloi íba loi Kutub Alom fura di faribo né? Baluhali, Thengali, Hakimpara, Jamtoli, Sobullada, Sammar, Kulunsi, Rangali, Ali, Leda, Musri, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Teknaf, Safudiya, Safrang, no buzó, Hossippa, Mendera foitte zaiyére, indi Shamlapur, Komlapur, Yunani, Basra, no buzó, Koksbazar, Rail Road, no buzó, Ramu, Halisara, Dolisara, Igga, Fekua, Fedua, Fotiya, sára Bangladec gura fura diba diyo, ges soler, ges basibo né homibo? Há? Sára duniyai fura diba diyo, ges basibo né homibo? Ze Allah uggúa soler bútore sára duniyai fura de fán rai fare, e Allah íba adana dorjar jonnotire duniya fán fán 10cán jonnot di no faribo na? کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. En hono jinis nai, zinor tal Allar ere nai. Allar ere homi kissú asé na? Nai. Tóile bái, ki hoiye, onora kúla zaibo fare na? Ó bái, aijja onora waz ki hoiye de, hoto huzur, ín kissú maiyafuaindor hotá no hoór, nomazor hotá no hoór, ín hodin ki hoór, en laibo bolla. No, ki hoito saide hoi faro na? Bái, ó dustó, bebsar maze nofo hoite zein kitab ore. Há? Añár ebadotor maze arang, añár ebadot loi faida faite age ki thík táka foribo? Iman thík táka foribo. Iman asé de óile very good né naki no very good? Mató na ze? Very good né naki no very good? Very good. Yián hoito saide. Iman táile asol. Iman táile ki de? Asol. Ebbe hoilam de ek asé, ki nai? Mató na ze? Cúnno, ziro nai. Ham óibo né naki no óibo? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhure nosiyot gorer de, "Ó Muaz, لا تشرك بالله." Allar sáte cirik no goris. Allar sáte ki no goris? إن حرقت أو صلبت. Hé banda, hé banda, إن قتلت أو حرقت أو صلبت. Hozrot Muazore Rosule nosiyot gorer de, "Ó Muaz, Allar sáte cirik no goribi, imanor uore otol tábi, imanottú no loribi. Tore zodi honikka kotol gori felaileyó, tore zodi sulit coraileyó, tore zodi fura di felaileyó, fura di felaileyó, sulit coraileyó." Suli hoile sino na? No sino? Suli hoó de ki? Hoó zai? Suli ဆိုတာ ကျွန်တော် ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် ခရူဒန်။ ခရူဒန် hoilé buzó né? Fáñci iri, fáñci. Rosulor ki de de? Fáñci dileyo, toré zodi dol haçi sa sa gorí félaileyo, toré zodi oinor mazé félai ki di félaileyo, fura di félaileyo, Allah sáde ki no goríbi? Cirik no goríbi. Cirik no gorí zodi imanor uore tái faijjó de óile kamiyab ne fel? Ze? Ebbe Allah sailé maf gorí fare ne no fare? Zeilla Kifilor wakiya hoilam, Allah ki gorí diye? Maf gorí diye. Allah sailé yó añára Ruáingga ólore maf gorí fare ne no fare? Añár zana mutabek, incállah, incállah, summa incállah, añí gunágare hoóidde hotá iín Allaye fúner, Allah házer, Allah nazer, Allah fúner, Allah dekér. Añí gunágare onoráre ekkán aziya kúckobori fúnai di ki hoór de? Edin duk fai bade Ruáinggare jahannam dibo niki Allah? Mato na ze. Saba, saba, saba. No buzo holla. To no buzo de niki? Duniyar manúic aziya, há? Duniyar manúic ókkol ehón sorédde kiyót? Hais gari. AC asé de gari. No niki? Saba, Maikru, Lengkru, Faizuru, Nuha, Kar, Faradu. Há? Ki hái hái gari sorédde. No ne bái? Añára sorédde ká? Ehón ekkán aibár somot añár fuaindóre indi bari aiyér, atu. Are bái, ton ton. Ton ton, are bái. Onno, sai siti uçá gore ton tonot. Onno luwar orot bari há baggula uçé de. Há? Ton tonot sori de, tara sora hái garit. Duniyar manúic táke de 10 tala, 20 tala, 100 tala bildingot, AC rumot. Ruáingga táki de terfalor basa, ikká 7 at, ikká 10 at. Ene tinnúa rum, eçé ottu ma, eçé ottu fua. Ebina goijjé zi zamaiye, futor bouwe de, bouwe gura gura hotá hoó de, ino maye fúner. Maye ratiya ki gorer, ino ba fuaye fúner. Ella befordar zindigi, kuciyalor zindigi, terfalor zindigi maze zibon goródde Ruáingga ókkole lon lon ama cauna. Hé fuçai mon no haraiyó, perecan no óiyo, wala tahinu wala tahzanu. Perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Bekkúnor uore táki faribá, imandar óiyo de óile, sóhi imanor uore otol táki faijjó de óile. Ar bái, zedin goríba goró, zedin goríba goró, cirik no goríba. Buzái faijjí né no óibo? Ki no goríba? Cirik no goríba, cirik no gorí. Imanor uore otol táki faijjí de óile, Allah sailé añára gunagaror gunare Allah maf gorí di fare, thík né bethík? Thík. Innallaha yaghfiruz zunuba jami'a. Tamam duniyar guna bedún goijjí, mislu zabadil bahar. Há, doriyar fena maze, doriyar maze fena beci né hom? Beci. Mato na ze, beci. Doriyar fena guni faribo né? Há? Doriyar fenar edin zodi guna óileyo, guna óileyo, guna óileyo, doriyar fenar edin guna óileyo zodi bonda iman asé de óile, iman otol táki faijjó de óile, doriyar fenar edin guna óileyo Allah zate pake sailé ki gorí di fare? Fare no fare? Fare de. Eilla añí arekkán gótona hoói zan, deri óile uggúa aijjó. Faribó né ze? No faribá? Ó bái, ekká soó. Ó bái. Modina Córifor wakiya. Modina hoó de yián ki Modina? Cúnar Modina. Ki Modina? Cúnar Modina. Asim to Allah. Modina nam diyé, Modina mela di uthé de añáttu. Ye Modina. Ah, Modina. Allah añára bekkúnore Modina zai, Mokka zai, Mokka zaiyóre hóc gorí Modina zai, añárar fiyo nobi rouzar maze salam gorí faribólla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. Báiyo, Sura Nobi Modina, Sura Nobi Modina. اللہ سن میرا کلام، مدینہ پہنچا سلام، القبر روضۃ من ریاض الجنۃ، سرائے نبی مدینہ۔ Ó nobi, ze nobi Modinar maze aram formar. یہ ہے بئر گھونٹ مدینہ، شوئے مردہ مدینہ۔ Ze Modina, cúnar Modina, golden Modina. Ze Modinar maze nobi aram formar. Modina. Añí nize sai aiccí, onorar duaye. Modinar maze honó uggwá Allar bondaye dhoóñr gorí no mate. Honikka dhoóñr gorí de no mate. E nobir izzot. Bái o dustó, lamba ói zargói, 2 gónta ói giyói. Añí onorare hoi, ó báiyain, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu, ibá Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor fore musolmanor zibá ek nomboror president accíl, ek nomboror hólifa accíl, ibár nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore musolmanor zibá dui nomboror Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, musolmanor president óiye, usi president ka naam hai Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Ibár nam ki nam ze? Há? Ibá Hozorot Umor, amar Umor no. Fúniba na báiyain? No fúniba bolla? Ó bái, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj geil hoódde, onora bekkúne zano de na? Allar ére geil de, ére jonnot jahannam beradde ére. Jonnotor maze sair goredde ére fúañti Jibril alaihissalam asé. Hon asé? Jibril alaihissalam óilde lempra. Ki dahái de óiya? Rasta dahái de óiya. Ibá óilde raa boruri. Jonnotot berar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam berar. Berar de ére ekkán noyi modelor ekkán cúndoijja jonnot deikké beci cúndor. Ziyán dóilla ar nai, noyi modelor. En hoilé buijjó de né? Yar fuñicca fuainde buijjó to? Ingilic hotá beci hoó de yar fuainde. Ya Ingilic hotá hoó na, ek nomboror barik bóle. Ar in beci barik bóle Ingilic hotá hoó na. Háir, in ar di hoiyó. Ekkán beci cúndoijja jonnot dekíyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Jibril alaihissalamottu fusár lodde, "Ó ba Jibril, jonnot beggúa berailam de, ére eilla ekkán cúndor bilding de ar no dekí. Ei cúndoijja bilding jonnot dahá zar de yián har hone óibo?" Jibril alaihissalam hoódde, "Ya Rosulullah, ze cúndoijja jonnot one dekór, yián onor sába Umoror jonnot." Alhamdulillah. Yián har? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Yián bañzai to sar bikká. Ene uttore nai bañzaibo, ói no riya. Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallam e durot ar kissú no hoó, jonnot, jahannam beggúa beraiyóre Rosulullah sallam ódde decót aái no giyé né? No mato. Decót aái bade Hozorot Umorore dhai hoódde, "Ó Umor, kiyó? Kiyó? Añí Allar ére beraito gelam de somot jonnot jahannam sair gorí de ére ekkán beci cúndoijja bilding dekí, jonnot dekí. Jibrilottú fusár loiyóre yián tuáñr bilding buli hoiyé. Ei jonnot yiánor maze añáttu goli saito mone accíl hoilla de. Kintu ó Umor, one beci gairot ola de uá, yiánolla añáttu goli saite dhor laiggé de." En hoiba buliya, "Ya Rosulullah, añár jonnotor maze one kiyólla goilló?" Hozorot Umor akuwa óiye né beci? Hoódde tuáñrar wakiya beci fúinno de no onora? Hoódde tuáñrar akuwaic, beci akuwaic. One añár jonnot ká goilló? En hoibó buli, añí onor jonnot diyan amai ki no sai de? No mato, goli no sai de. Ami logót añáttu goli saité mone accíl. E hoiye mottor Hozrot Umore duno sókor faní eri di Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "بأبي أنت وأمي، أعليك أغار يا رسول الله." رواه البخاري. Ya Rosulallah, añár ma baf duno zon onor uore kurban ói zouk goi. Onolla foran diya buli di felaiyum. Ya Rosulallah, añár jonnotor maze one goli zaita buli añí gairot dahái dam niki? Añí duniyar manúic beggúnolla gairot daháile onolla daháiyum niki? One ekkena goli ken no saila, goli ken no saila? Ó Arkanor musolman, deikkó né ibá hon Umor? Ze Umore duniyait táite jonnotor girós boni giyé, noyi modelor jonnotor girós boni giyé de Umor. Hozrot Umore, bái o dustó ar buzurgó, zetodin hókumot goijjé etodin duniyar itihas meli sógoi, sáhaba keram ólor sammain tarik, histori meli sógoi. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu hókumot gorédde thaimot ibar gaar maze jubba asé de, ibar maze 14 wá tali asé. Subhanallah. Howá tali? 14 wá tali di hókumot gorédde, president ne pablik? Mato? E uda Mokka Modina no. Ehón ze decóre beci raza ókkole, 20-35 raza ókkole hókumot gorér. No buzó falla de. Ín bekkún Hozrot Umor uggwá raza accíl de thaimot. Etor boro president ói baade yó gaar maze jubba gaat di diba, ma tali howá? Mato na de. Ye hai musolman ka president. Aijja añárar uggwá sab mazi óile, head mazi óile, singom óile. Bái ó. Sáhaba ólor histori meli sóo bái ó. Lamba ói zargói, añí onorare hoi. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur badcáir zamanar maze uggwá piri cungi hoi manúic. Ki cungi? Mone raikkó de, piri cungi. Mone raikkó. Ki cungi? Piri cungi. Bela boiya. Ki boiya? Bela boiya uggwá buijja. Gola yó cúndor, bela harmoni nize baade, gan gaade, héilla uggwá manúic. Musolman, ki ze? Musolman. Zibon furai félai di ki baat? Mato na ze? Bela baat, nas gan gorar maze duniyai furai félaiye. Ikká só báiya, ze maincór gola cúndor, íbar fisali manúic beci né hom? Hé? Aijja añáráre onora bárai loódde, bárai doódde, nizor holizattú nelai hábo ódde, era ta sáfelo mamma naimbo. Onora cúkuriya, añí gunágar hondin forani óijjum. Añár koume añáre beci ador goré. Thík asé. Kiyólla goródde hoibar na, zetodin gola asé, gola zedin furai zaibou goi, mati no fariyum. Añár fisali sáñti táibo né, aste aste zuri zaibou goi? Mato na ze? No zaibou? Piri cungi hoódde manúic íbar gola yó zetodin cúndor accíl, zetodin dhul thabala nas gan gorí faijje, ítar fisali manúic beci né hom? Foicá hori hom né beci? Beci foicá hori. Foicá hori beci, manúic zonor sarfut beci. Etolla piri cungiye ze fara ze fara mai uggwá uggwá biya gorí félaiye, foicár homi nai. Buzá faijjó né no buzá? Ze fara ze fara ze ki ze? Biya gorí félaiye. Yá añára Rohingya dhulir yá. Eçé batta ten diya no fore to, zar hamani te háiba, zar ration te háiba, neke loito mone óile aró loiba. Eilla né, zar hamani te hár, zar ration te hár, zamai lodde uda. Zamtoli uggwá. Íba hoi no fare, théng háli uggwá. Íba hoi no fare, kemp 10 tar uggwá. Íba e hoine mane kuttu alan di fore ze ar uggwá. Yá hobo ye. Sairgwá, iín te sairgwá tara wang. Tara mo wang hobo asé yá buddó nai. Firi cúngiyo zettót maze ki cúndor asé. Foicá hori hom né beci? Biya cádi beci gorí félaiye. Fuain cén Saudi dak dibo na, odin loi giyói. Sini samma kela ki dibo na bore? Sini samma kela sino na? Edere gura maze no do sino. Sini samma kela sino na? Samma kela no sino? No sino de. Samba kela ki dibo na bore? Firi cúngir fuain o. Samba kela dul ki dibo na bore din loi giyói. Ubattu sairgwá, ubattu sóbwa, ubattu añtto, ubattu nouwa, einla, einla. Fuain sailé ki dibo na bore mane ki? Foicá hori beci né hom? Beci. Óite óite aste aste zettót ki zargói? Mato na ze, gola zettót zargói, rot forer né uçer. Rot zettót fori zargói, gola cúndor zargói. Dinottú dine manúic ekka ekka home zaite, zaite, zaite. Zettót maze bura hale foóñsai, sáñti ól beggúne íbare eri di giyé goi, íba ga ga. Bura bandor sam dhule fandhuler. Bura bandor ki dhule fandhuler? No mato ká? Gal tal Bangla mazor dhule giyói. No buzó, sul tul bekkín semai dhule giyói. Hélla ói giyói de thaimot. E kela! Zikka de ikka foicá hori homi no accíl, íba foicá zoma goijjé naki urai félaiye? Mato na ze, urai félaiye. Biya gorí gorí urai félaiye, foicá uggwá zoma nai. Ebela bou kuttu anor goi kol maijje, tuñí hoçé? Hoó, añí hoçé giyéttilam tottú. Ze fottiya no táile beçainde kol maille illanu guccu uçé de. Yián ola buzí faijjó né no? Ze fottiya no táile beçainde kol maille guccu uçé, kiyá hoó ze? Ítara kol maribo de noile fua no bazano, noile keda bazano, noile morir nai, noile alu gula nai. No, no, hoibo de. Tere ze fottiya no táile guccu uçé naki kucila? No mate wa. Tere kuddu banano kol maijje firi cúngire. Hé? Añí hoçé tottú giyéttilam re goira. Ó, tuñí hoçé buzá loidde no. Zere óiba ó goiye na. Tuáñttú to búta licca bou. Hín añí óiba zon na. Ere gura bottí ettú gala maidde illa no ya. Dabai ana bor reng goidde. Accá, thík asé, aní, aní reng goiye. Hé, ende hoite bade Zamtulir goi maijje kol. Tuñí hoçé? Ito. Añí hoçé giyéttilam hoidde. Ó, tuñí zere óiba ó de biyalor bade sóil nai. Biyalor ki sóil nai? Eilla beçi ainde fuain, beçi aindor fuain, beçi ain zedún asé beggúne fuain sain loi hoórer. Ogoror maze sóil nai, ogoror salan nai, ogoror dabai nai. Ogoror maze bout osuk, ogoror maze fua sairgwá osuk. Eilla eilla fuzzi aindor hoórani tái no fari, foicá hori yó nai. Fuzzi aindore hábai lobai no fari ore, hono surot no degi. Firi cúngi, thík duñza roidottot, thík duñza? Mone raikkó, Modina Corifor koborostan ziba asé, Jonnotul Boki buli hoó. Jonnotul Bokir koborostan zai, tol foijja uggwá koboror maze boiyere, ki foijja koborot? Mane furan mikká koborot eri, maincé no deibo neri. Tol fori giyé de kobor óile ere bútore goli deibo né maincé? Firi cúngi eilla tol fori giyé de uggwá furan hailla koboror maze goliyere, boiyere guzuri guzuri hañder. Boiyere guzuri guzuri hañder. پیر شنگی نے دعا کی اے خدا، خلق ویرانہ تھی جب تا خوشنوا۔ پیر شنگی گرچہ بد کردار ہے، پر تیرے عالی کا وہ سرکار ہے۔ Firi cúngi dua gorí gorí ki hoó de? Ó Allah, añí firi cúngir zetodin gola cúndor accíl, etodin duniyar manúic beggún añálla fol accíl. Beggún añár fisale accíl, tiya foicár homi no accíl. Aijja zetó mor gola giyé goi, manúic ól beggúne félai giyé goi. Allah, fuziyan uaicca diraicca mori zargoi, añí bát di no farir, foicá di no farir. Allah, añí de beci boro gunagar. Allah, tui tore beci dhor lager. Ói tol zara hoboror maze maincé no de fán gorí thík duñzar ói dóttat. Firi cúngi hañdi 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 Allattú magi magi sintar gúmottú ri giyói koborot. Hore, hore. Eilla uggwá hañti hañti uggwá ati ki aiyó? No mato kaze. Sintar gúmottú ri giyói, koborot neçi félai, gúm dai félai. Túnot. Bel thík asé. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ki badcá? Hozorot Umor ki? Badcá. Hozorot Umor gúmot accíl e thaimot. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure Allah zate pake dhairek elham diyóre hoódde, hóbor de Umor, mone raikkó ze, e Umor, cétto gúm zai táikko de, tor decor maze añár firi songi bonda, gunagar bonda, háiloi no fariyóre, koborstanot zaiyóre guzori guzori hañdiyóre gúm zai félaiye de. Ar bonda ítare hóbor no loi tui cétto neçi táikko de niki? E Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hóbor faiyóre gúmottú uçí. No buzí falla de manúic aró dui ekzon sáñti loi koborstanot zaiyóre agagura beggúa berar. Honíkkare no dekér, uibá to hoçé? Amar to tolfoijja hoboror bútore. Duaidi duaidi saá de tolfoijja hoboror manúic uggwá neçi roiyé gúmot. Hozorot Umore engori dhai diyé. Dhai diyé de tar maze saá de president ne public? Matá no de. President muntu. Íte goijjé de hóraf ham. Hañder goijjé hoborstanot zai. Aró tolzara hoborot. Gir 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 hafer. President deki. Hozorot Umore hoódde hafor ga, no hafis, ók hotá hoó. Hozorot Umor de beci akkuaijja president. Ók hotá hoó. Firi songi hañdi hañdi ók hotá hoó félaiye, ya Amiral Muminin. Añár gola zetodin cúndor accíl, etodin duniyair maze añáttu foicár homi no accíl. Beçi fuaindóre failde báfa no accíl. Ade ade to mui buro ói giyum boi foicá horí. Gola cúndor giyói ar buro ói giyói ar maincé añáre fisali di félaiye, foicá horí hárai félaiye. Foicá yián bekkún uaicca. Etolla ar honó surot no dekí, Allattú magi de aiccí de. Etor maze Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye firi songire hoódde, "Ó firi songi, tui keéngorí dua goijjós hono? Tor dua Allah bóle kobul gorí félaiye. Allah bóle tui firi songir zibonor guná maf gorí di félaiye." Alhamdulillah. عرش تک پوشی تیری آب کا، مشتری تیرا خدا رب العلا. Mare mosnoi maze asé céri. Bái o dustó, tui haindor din bóle Allar arcot foóñsi goi. Tor zimma bóle Allar zate pake loi félaiye. Allaye more ordar diye de. Tui ai bóle ói. Allaye Hozorot Umorore ki hoi diye fare né, Umor? Firi songir zetodin hayat asé, etodin ibar fuain bekkúnor zimma. Tui Umoror hozanattú, Baitul Malottú, hókumotor bengottú, buzái faijjí né no óibo? Ibare rilif di di salabi. Hozorot Umore firi songire dhai aniyóre górot niyóre hoódde, "No bafis. Aijja óite lóti tor fuain bekkúnor zimma Allah loi félaiye. Allar torfóttu añáre zimma diye, añí tor fuainore zibon bór salai zaiyum." Alhamdulillah. Ki hoitó sailam de bái? Ki hoitó sailam de bái na? E kissa yián hoiré Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi boitan edde, که برابر می‌کند شاه مجید، اشک را در وزن بخون شهید. Ze bonda bóle hañdi hañdi sógor faní félaibo, Allah manúic ibár sógor faníre cóhid ólor rokto loi borabor sóab di, ibár zibonor guná Allah maf gorí di féle, alhamdulillah. Etolla bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake faisala gorí félaiye, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah baade ar honikkár gulami no goríba. Iman uore othol táki guná óiye de óile, lastottú eddin no zai hañdiyóre toba gorí faijjí de óile, Allah añárar guná maf gorí dibo né náki no dibo? Dibo de. Etolla asól main waz óiye de ki hoibar né? Asól arang óiye de iman. Asól arang ki de? Iman uore táibolla cesta goró, imanottú no loriba. Yar fore zai waz ya cúru ódde. Añí foijjí de ayat hádis ín yad aigiyói, yad aiyér de. Allah baade zai, Allar gulami goríba, Allar ebadot goríba. Allar ebadotor fore zaiyóre, وبالوالدين إحسانا. Allar zate pakor ebadotor fore ma bafor sáñte balai goríba, balai goríba. Allar ebadot baade har bole zene? Allah Kuran pakor maze beci zagat Allar hotá hoibar fúañti fúañti na har hotá? Ma bafor hotá. Tóile Allah baade dui nomborot hon? Ma baf. Allah more onorare Allah toufik dile ma bafor hotá ar din hoiyum, thaim furai giyé goi. Eddur hotá lamba ói giyé de, uzure cere bec hoi giyé de hotá attiya. Etolla bái o dusto, onora mui hoóde modde hotán asól kalima. Asól ki ze? Kalima. Iman. Iman asól. Iman uore othol tákiba. Yar fore Allar gulami gorónor sáñte sáñte ma bafor sáñte ki goríba? Ma matoka. Ma bafor sáñte balai goríba, ma bafor ehsanire no foraiba. Ma baf ki jinis? Ma bafor naformani goille ki guná? Ma bafor hédmot goille ki sóab? Allah toufik dile ar din hoiyum. Edduror maze añí waz cec gorir. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. رضا الوالي وسخط الرب في سخط الوالي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام وحضرات مربیان عظام ودیگر برادران اسلام، mor bái o dost ar buzurg ar pordanashi ma ar boino, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún duwá gua ayat córif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor lakó kuçulo hadis ólor bútottu duwá hadis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakumul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar Rahm o korom, toufik ar meherbani cámile hál óile, onora decibasi bái bondú ókkole dile jane dua gorón buli hoile, fozzidi Kuran ar hádisore cámne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funaiya beggúnore iman ar amolore thík gorí,